السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Jamika Allah subhanahu wa ta'ala nikumfunza bina mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam likafika siku la kiyama timpenda Allah tabaraka wa ta'ala timbele tisoni ndikukatika mugulu la mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala bismillahir rahmanir rahim. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ndicho minamafuna kunena kuti tikumbusane inuyo mvera mu Allah subhanahu wa ta'ala. Minamafuna kuti tikumbusane inuyo amene mulipo kumvesera chifukwa chosakasaka achisangalalo cha Mulungu subhanahu wa ta'ala ndinkani yokuzana ndi umwe wa siku la pansi. Allahu tabaraka wa ta'ala mu aya imeneyi akunena kuti wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Suli umwe wa ziko la pansi kungopatula kunena kuti ndikatundu amene amafuna kuwapeperesa anthu. Lero lino awanali nazo kumamawa alibe. Lero lino anali nazo mmawa pamene akupita kumanda akukalo opanda kanthu. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Si umwe wa ziko la pansi kungopatula kuti ndi umoyo umene uli ofuna kumpeperesa munthu. Siku lina lake Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu anapita kunyumba kwa Mtume Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Ndipo Sayyidina Umar anadabwa kwambiri kuona kuti Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anagona pamphasa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amagona pa chinthu chonga nkeka mwina tetero kapena mphasa chimene chinadinda tupilose la Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndipo pamene Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu adaona kuti Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anagona pa chimenechi komanso chamudinda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam adalira kwambiri bukaan sharida anayamba kulira kwambiri. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma yubkika ya Umar. Ndiye Mtume Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam adamfusa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu kunena kuti ndichiyani chimene chikukupangisa kuti uzilira iwe Umar. Ndiye Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu amena kuti dhakartu halaka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndikukumbukira situation yako nyengo yako mmene ulili umoyo wako mmene ukalira mtumiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka anta akram khalqillah subhanahu wa ta'ala, iwe ndi wolemekezeka mwazolengedwa za Allah tabaraka wa ta'ala. Ndiye ukikuona mnyumba mwako mulibe mafurniture, tikuona mnyumba mwako mulibe pogona polemekezeka ngati mena magonera achina Kisra amena kumunyoza Mulungu subhanahu wa ta'ala masana ndi usiku. Iyo Allah subhanahu wa ta'ala wapasa mitendere yosiyana akumagona ala haririn silk yanamuna ala hariri akumagona pa silki malo aufu. Iwe mtumiki wa Allah subhanahu wa ta'ala ukugona pamphasa ukugona pankeka pachogona chimene ukamazuka nthipi zako zonse zikukupweteka thupi lako lonse la dinda malo amene unagona. Pamene Mtume Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam ndiye anamuza Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu kunena kuti ama samita qawlahu ta'ala, kodi we sunamve mau amina Allahu tabaraka wa ta'ala kuyankula mu Qur'ani yolemekezeka. Bismillahir rahmanir rahim. Wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al-ula. Kodi we suna Mungu Allah tabaraka wa ta'ala mu aya zimene zakunena kuti walal akhiratu, umoyo umene uli nkubwerawo khairul laka minal ula, ndiwo pambana kwambiri kuposa ziko la pansi. Ziko la pansi utakuchedwa mfumu, ziko la pansi utakuchedwa president, ziko la pansi utakukhala ndi china chilichonse chimene umafuna ukhale nacho koma ukamalira ndi chiyani chimene umatenga. Ntchito zathu zokhazo zimene ndi zabwino zomusangalatsa Allah tabaraka wa ta'ala zimene zikatipindulire kumene tikupita. Tipempha Allah subhanahu wa ta'ala atige mugula anthu amene amataka mva utenga amagwirisira ntchito mwabwino ndikuyamba kusinthika kukhala anthu abwino. Amin. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.